Gabinete Presidência República apoia necessidade básica para sobrevivente resistência na Ingrua. Há foi em publicação reportagem semanal na República e Raziemen, foi em Lalais Né, quando a vítima sobrevivente Francisco dos Santos, no Eliseu Brites, nebe sofre moras mental durante Tinambara Kona, mas be se dá o que tem ajuda rumo a se parte governonian. No ne e a segunda ne equipa husi unidade de inclusão social, gabinete presidência república, to e a sobrevivente Sirania Helafatin, hodi hasoru no fo apoio sasa necessidade básica, mai bela consegue hasoru sobrevivente Eliseu Brites, tamba hakoto ona is e a loron sanuru resincia fulan março tina ne, tamba sofre moras tumor. Dia puang hat, dia menong hansa hato ba presiden ti semane obrigado barak ma agradece tebes atu itu anga barak kami simulu nu yana. Mebe dia puang sai tang husi ame mane ayang nebe fume ami simona loke ma tamba hare tamba kutu ba labil hare ba uinde ba kutu tang tambe nia i wana ngha labarik cera hakara atu halauna fatin ser ni sturu mebe ami forsa ma lai ngha mebe bot sira loke ma tamba hare ba. Hari mai far kotuk label ba uinde uingne kontone hari ba uingne ba lo sira red kotuk ne emana be ma forsa lai hak bit lai kotuk sir lare na fate ne be gusu ba bot nam ni de fon ba mai mane red lo ke matan ajuda mai ba lo ke netik sir ni neu la be tur de ti sir ni fate ho de kontenti lo kan ho sir ni kadera haremos hamet mos esforso man luto ba ni ma santi mor ne ne ba ora ne teru sofre ni fate Apoio técnico superior inclusão social gabinete presidência república teten sobrevivente na rua durante ne sidau ketang apoia rumo husi parte governo no ne eli husi publicação gemen ne sirabele hetan tang apoio husi mabalun tuir informação ne be a minha companhia notícias gemen então objetivo husi gabinete presidente serviço inclusão social nebe hare direta ba malu kolega deficiencia sira balorong oheng amni objektivo ami ato me hare direta kondisaun ka situasaun real nebe amni malu deficiencia ho deficiencia mental nebe nia sofre durante jane ami akar hatene tanto husi hare husi aspetu saudi será que iha ona tratamento ba idane kalai nemos hareus aspeto social será que parte ba lu ministério uma ajuda ka fu apoio netik bania liliu ba iha nia necessidade moris niang nebe hareu kondisan den la permiti tebes entang balorong ohing ami akara kare ho dia kompanya no buat balu nebe presije ita halo rekomendasaun ba parte relevante atu hare idane tamba ita liga ho intermos pobreza ema deficiência mos inclui a larang tamba condição deficiência e tabel de ham pobreza absoluta nia labele halo batira tamba nia condição deficiência ne Francisco dos Santos sone família hela iha aldea Auhun, suku Bekora, posto administrativo Cristo Rei, município de Ili. Santina Simões, Jacinto Fuca, Ziemen.